Jumpa lagi di spot mancing udang galah Sungai Mantaya dengan Jack Love Fishing, channelnya mancing dan mancing. Oke, sekarang kita sudah dipasang. Mudah-mudahan nanti ada sambaran teman-teman. Dukung bagi yang belum mendukungnya. Salam sehat semuanya, salam kompak. Mudah-mudahan hasil siang ini, dan ini sudah jam 12 teman-teman, setengah 1, mudah-mudahan asik. Alhamdulillah mas bro, pecah mas bro, abon alhamdulillah. Sampai ke mas bro, oh bapak mas bro. Ya, alhamdulillah. Ini. Alhamdulillah mas bro, tarikan pertama kita lumayan, capit kuning, mantap mas bro. Lanjut mas bro, dan ada cintanya lagi. Alhamdulillah mas bro, cintanya mas bro, mantap. Mas bro, mas bro, lumayan mas bro, cintanya mas bro. Sedang alhamdulillah. Oke, ini yang kedua mas bro. Cakep. Mana logonya mas bro? Lanjut. Bonus. Atas bro. Allah, lepas mas bro. Kena mas bro.
Alhamdulillah mas bro. Mas bro. Mas bro. Lagi kita udah. Bos tuh. Baik mas bro. Prank. Alhamdulillah mas bro, babon mas bro. Alhamdulillah. Oke mas bro. Wankas mas bro. Ya, alhamdulillah. Ya, udang ketiga kita masalah. Korannya sedang sama-sama segini-sini semua ya. Mantap. Lanjut mas bro. Oke mas bro, sampai di sini dulu pertemuan kita. Alhamdulillah 3 ekor babon-babon mantap. Selamat sore, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.